Pini a-video kechengsi pen last an langnoi pen pini abangke arlo korjang atum ahidam kapakan a-video le langpon nang, lasi nanglitum kechengsi pen an last an langnoi pen channel along nanglitum nonsi akimi kevang chenglang pini ke nangli nangchoningrilo. Majok le a-channel along aso kimi along kevang pu nanglitum channel ta subscribe noi, bell icon press kori noi pen isi like ta pine lasi nangliphan aphrang video abang chengpon nang, lasi pini abangke korjang ahidam kapakan lok video le pini ke langpon nang dei. Lasi nanglitum ta last an langnoi pen skip kori re pine pen ingnek meme ta a-video ta pini ke do, lasi aso pini ke video dinglen tahai, lasi nanglitum asap apor chu-ulai pen ra nanglitum asap o time chu-ulai ra lasi nanglitum aso video nanglangdun noi pen nanglitum unte nanglitum like isi abangke nangpidun noi. Lasi laso korjang ahidam kapakan ako ya inut pinso abangke la abangke color chipi pura chipa-ik thur pana, lasi arloso abangke ahidam chepakan lok lo, lasi nanglitum nanglangdun noi. Isi dolang la abangke ining chidok ong, ining chingsam ong lo pu amat kekan kelun amat tehang tongpon tap tongpon phru, lasi ning chehang ong lo latum ke, lasi nanglitum ta lason ning chehang ning chidok dun nangtung ingtung duk pute korjang risomar atum akarne la lake korjang risomar nanglitum ta lason ning chehang ning chidok on tha lason so romantic scene nanglitum chepaklang tha pen social media along upload tha dei, latum ningkan an thek lasi social media along upload ponlo chepaklang ponlo, lasi nanglitum a-video abang aphrang lang. मैं कहाँ हूँ बहन? तेरी सासू माँ के घर में गजनी। Ningkan phokep an lo ne, mane ne girlfriend an chetong amde, ningkan phokep an chetong amde pin lo, lasi pini surprise pidam pu lasi ne girlfriend an chetong ami, lasi chetong nam punon, nanglitum a-video abang ke langnoi, lason helo je, la example ade lasi chetong nam lo, apinso an chetheklong lo, mane chehok ong amat nujong long tongklak, lasi nanglitum a-video abang lang. Si abang si ingnek meme abang dolang, lasi asa o nangtum earphone chelogai ra la abangke family adung si video kelang pute la abangke nanglitum side pin na, la abangke korjang bang thom, la abangke lapu lapu kepaklang a-video lake, lake nanglitum lasi langpon na. हमरा लड़की इतने ही देखा में तो सामने आके देखा होना था बुरा। Lasi la-an avelo pini a-video ke kangton lo, lasi hasi majak abang do-o an lo, lasi pini nangli tahan video langmesen ma langmesen, langno ma lake nanglitum comment kori ra nangthan nangnoi pen nanglitum aphan choningri lo je, last ke choningri lo abangke nanglitum channel akimi lang pen nanglitum channel subscribe vek de, subscribe like ta isi tho athuki nai. Ne chini nanglitum subscribe koriji po, la-an jong subscribe nanglet ke nanglitum subscribe vek po laso channel, lasi ansose nanglitum laso video asa unte nanglitum laso video abang share kori choma nangli jirpo aphan ta palang apa enjoy nang dei, pachini nanglen ta pachor-i nang he. Lasi la-an avelo, video abangke lo, pen regular video upload un-edetlo, lasi nangliphan ning aklong pen nangliphan diya chohang lo, lasi mane koson ho, non plom laso a-channel along neli content ta hadi upload tap tap alu pru det mat isi vet content van un-edetlo, lasi mix channel pura, tiaba amen bikong nang laso channel ke dei, lasi ahut pen roasting video, ahut pen ke comedy video, ahut pen ke kelun kekan, hasi majak, ahut pen ke konane kekat kedam, komat komat mantu ne ke bike video lahai chot lo, lasi thangthelo nanglitum adjust koriji pu ne chini atlo, lasi nanglitum mane belek belek channel bonai pulote mane ladak to time pine, ladak time pine, lasi isi ada channel alongsi neli video upload japlo, lasi la-an avelo video kangton lo, lasi kardom.